Векалаш вистхилла, тӀаккха Ӏамийна кхечу бахьана ДЛД вистхилла, ассамблея цӀарах Сайд-Махьмад вистхилла, Союз молодёжи ИбрахӀим вистхилла, тӀаккха депутаты парламентера даханти Балавди вистхилла, Ӏарби тӀаккха вистхилла. Шаберш вистхила боллах вайн дахана. ТӀаьхьара дош окху массеран дина долу даханти къамелашна а кхидерг. ХӀинца ахь хьайн генечул доклад Джамбулатара хьо яхьийла, Джамбулатара бинчу балхана докладана вуьшта хьайн доклад. ХӀунда массо а даханти хьоьга ладугӀуш долуш ву, хьо гӀалат волехь, хьо нисвер волуш ву, Дала мукъалахь даханти. Иза массарна бакъо ю, Дала аьтто бойла хьан бехк ю. Везан волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къомана пайде а дойла, везан Дела. ХӀинца вай къамел ду, иза доладале суна цхьа хӀума билгалдаккха ду, хӀокху меттехь. ХӀара гулам вай хьаста, селхана вай хьехам дина, иза Идрис, хӀара гулам вовшахтоьхна, хӀара дӀабаьхна, хьан урхалле кӀелахь а болуш, хьан куьйга кӀелахь а болуш, хӀара машарна тоба аша бина болу балхана, хӀара гулам вовшахтоьхна, везан волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа а дойла иза, АллахӀ реза а хуьлда шуна иза. Дала аьлла. ТӀаккха аша тахана хӀара гӀуллакх тӀелаца аьлла, хӀара хьа а кховдийна, хӀара тӀе а лаьцна, тахана вай меттехь вовшахкхета, гулдала, хӀара бетта дӀаяхьа, хӀара гӀуллакх нисдина волу Абу-Бакар, хӀокхуьнан накъостий, кхузахь болу кегий нах, оцу везан волчу АллахӀ Дала Абу-Бакар Дела шен дуьхьа дойла, Дела реза хуьлда шуна иза. Билггал бакъдолуш хӀинца кхуза вогӀуш, тӀаккха кхузахь къамелаш, хӀинца вай кхуза декъаш вай буй хьакхаьчна болу, кхузахь болчу декъашкахь хьалхарчу декъехь Абу-Бакарс, Хьамзата, оцу схьавеанчу Асланна, тӀаккха баккхийнаш тӀехь олу ас, хӀокхаьрца сан къамелаш дара, гуттара а хилла а ду, хӀокхарна тӀевоьдуш хилла а ду, хӀорш хӀокхарна дӀакхайкхаш тӀевоьдуш хилла а ду, тӀаккха айса хӀокхарна тӀе а воьдий, Идрис, хьо а хьара дац, хьоьца дӀа зайна волуш, ас сан кхаьрцани, хӀара вай аса лелош долчу хӀуманна тӀехь кхара дагаволуш хилла ву со, сай вала меттиг болчу нахаца дагаволуш хилла ву со, тӀаккха хӀокхара хӀинца сийсара хьадина къамел, тӀаккха хӀара вай кегийрхой организаци цӀарах веана ИбрахӀимас дина къамел. Оцу хӀумано хӀинца вай хилла болчу, хӀокху чохь хӀоьттина долу хьал дуй, хӀара вай къамелаш деш, вай хӀоьттина долчу хьоло, со цхьаъ жимма айса дан лерина долчу къамелах жимма юхаваьккхина со. Аса муха боху аьлча, дикачу агӀор юхаваьккхина со. ХӀунда аьлча цхьа хӀара вай вовшахкхетар, хӀара вай дӀахьош болу болх а делахь, цхьанне воси а даьккхина, вас йина, я волчунна, воцчунна цхьа тӀех кӀоршаме а даьлла, хӀара гӀуллакх вовшахтоьхна долу шуна, тӀаккха хӀара гӀуллакх дӀакхехьна долчу хӀокху кегийчу нехан дог ца дохархьама, иштта и цхьа акценташ юй, айса кечйина йолу акценташ, и интонацеш, и жимма юхаяьхна аса, амма шу сайх кхетар ду аьлла хета суна, вай юкъа тӀехь тахана, вай тӀе а ца догӀуьйтуш, хӀара питана, зулам, даржа а деш, вай юкъа хьийзаш долуш долу хӀуманаш дуй, оцунах лерг со ца аьлча вер вац со. И сан ала декхар йилахь а ву, и ас эр ду, а вуьшта Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокхунна, везан Дела. Амин. Хьалхарчу декъехь вай хӀинца къамел дешшехь суна ала лаьа шуна, цхьа а тайпана хӀара хӀума юкъадаккхаза волчу стагца вай цхьаьна де яьккхина цӀе яц шуна, я йоккхур яц шуна. Но хӀокху тӀаьххьарлера 13 шарахь вайх лаьцна ца олуш, хӀинца со а, сайн юххехь болу накъостий бу ас муьлш. Тхох лаьцна ца олуш, тхуна тӀаьхьа ца олуш, тхуна тӀаьхьа ца кхуллуш, дукха хӀума дисина дац-кх. Цкъа а цкъа сайн эшарехь, сайн ладугӀуш волчу стаге, оцу лелош долчу, оцу дуьйцуш долчу хӀуманна хӀинца тхо боьрша нах ма дуй тхо, хӀокху шина Ӏаш волчу, шина сан вешина, шина накъостана, хӀокхеран дог кхаьрдина долу хӀума сан ала йиш яц сан. ТӀаккха Далла гуш долу хӀума эта-вети а, со къайладаьккхича а йо. Цхьана, цкъа хӀокхаьрга, цхьаьнгге а, я оцунна дуьхьал и алалаш, я и делаш. ХӀокхаьрга гуттара а ма алалаш, ма делаш, цхьа хӀума ма алалаш, цхьа хӀума иштта хьавеана ву со хӀокхаьрга. Сайга далучу агӀорхьа, хӀара вайна юкъа болуш болу цакхетамаш, цхьа эрча а баьхна, дастам а баьхна, дӀаэлари, схьаэлари бохург дуй, оцу тӀе хӀара ца даккхаьчна, таханлерчу дийнахь хьавеана со, амма хӀара гулам хӀинца вовшахкхеттича кхузахь, оцу хӀиттина долчу хаттаршна, оцу наха дийцина долу хӀуманаш бахьанехь, нехан хӀоттаделла долу хаттарш дуй, оцу хаттаршна жоп дала лерина а ву со, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха Сан, айса къамелехь цхьа хӀума сан дицлахь а, шайна хууш долчехь, шайна сагатдеш долчу хӀуманах дуй, шайна хаа лууш долчух, иза сайга хаттар дар, иза а декхар ду сан, но и сан къамел я чекхдаьлча, я оцу минотехь цхьа и къамел царна догӀуш ас билгалдаккха хаза, шаьш ца кхеташ дисина долу хӀума эццехь саца а вина, хатта мегар ду шуна. Иштта дӀахьур бу-кх вай болх, Дала. Идрис, хӀинца хьан цӀе йоккху ас, хьо гӀуллакхана тхьамда волу дела, дац? Вай тахана дийца вовшах тоьхна долу хӀума, вай дийца гулдина долу хӀума, хӀокху пачхьалкхан новкъахь къахьоьгуш болчу наха лазаме долу хӀуманаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха вайна юххехь вежарий а хилла, вайна юххехь накъостий а хилла, дӀакхелхинарш а бу, гуттар а дакъаза а бойла, гал а бойла, тахана гӀазкхашна тӀетевжинарш а бу вайца хьалха лелла болчу накъостий. ТӀаккха хӀокху новкъахь а болуш, ну, я хууш делахь, я ца хууш делахь, хӀокху гӀуллакхана тахана вай мостагӀчуьнан аьтту а беш, вайца къийсам латто. Вайна хӀара болх дӀабахьа новкъарло а еш, галбевлла лелаш накъостий а бу уьш. Цундела дуьххьара Доккин цӀарах и хӀума, Удуговгара, цуьнан цӀарах цара и хӀума дӀакхайкхинчу хенахь, вай дерриш а цхьаьний барт цхьаъ болуш, дукхах болчеран барт цхьаъ болуш, и цара юкъадоккхуш долу зулам, и питана жимма юхатоха вай, саца а делира вай. Иза а цхьа къаьсттина дуьйцучу хенахь дуьйцур ду вай. Вайга оцу хенахь дуьйна дӀа барт байта, маслаӀат дайта, барт байта, маслаӀат дайта бохуш, таханлерчу дийне хьавеана, хьадалийна вай дуй. ТӀаккха селхана чохь къамел деш болу цхьацца вежарша билгалдаьккхира, дукха дуьйций те вай и барт бар, маслаӀат дарий. И хӀумаш дита а дитина, тахана ваьш болуш болчу накъосташца, вай болуш болчу ницкъаца, кху гӀуллакхана иштта цхьа юха а ца хьежаш, дӀай-схьай а ца тетташ, дӀадаха дезара вай аьлла хеташ берш бу дуккха, амма вай иштта дӀа хӀунда ца дахана, хӀокху гуламе, хӀокху дийне сатуьйсуш ца вахана со дӀа, бакъдерг шуна дийцалахь. ХӀунда аьлча хьуна юххехь, Хьамзата ма-аллара, хьуна реза а волуш, хьо реза а волуш болу нах царний ахь дийцарххий, хьан цара царний юкъаметтиг яраххий, дӀадолуш дац юкъараллица долуш долу хӀума. Юкъараллица долуш долу хӀума дуккха а болчу нахана кхеташ хила дезаш ду, оцу наха тӀелоцуш хила дезаш ду, оцу нехан лаам, и дӀакхехьа лаам хила безаш ду. ХӀара мел тхан тоба, хӀинца вайца болх беш болу нах, уьш мел дукха хиллехь а, хӀокхунах тахана хӀинца хӀара санна цхьа гулам а хилла, вай цхьана хӀуманна тӀе ца даьхкича, тобанан гӀуллакх хилла, хӀара тобанан гӀуллакх ду Закаевс лелош дерг бохуш, вай мостагӀчунна хӀара сийсаздан аьтту хилла. А и персонификация или персонализация российско-чеченской проблемы уже на протяжении нескольких веков гӀазкхашна дезна хӀума ду. ГӀазкхаша искусственно вайна юкъадоккхуш хӀума ду. Начиная со времён шейха Мансура. И проблема, хӀетахь гӀаьттина йолу, Къилбаседа Кавказехь гӀаьттина йолу проблема, оцу цхьана цӀарца а юьйш, шаьш оцу Кавказе тӀедахьаш долу олалла, и къизалла, оцунна дуьхьал бойла болу нехан, нахана шайх Мансур, церан, цуьнан цӀарца цхьана тобанан гӀуллакх деш цунах, оцунна дуьхьал къийсам латтийна. Таханлерчу дийне хьакхаччалц. Жовхар, хӀинца вайн массара а вай къобалвеш, Жовхар тӀера, Жовхар вай пачхьалкхан куьйгалле йоьттичхьана дуьйна дӀа, оцу пачхьалкхан новкъахь болчу нахах массарах а Дудаеваш олуш дара. Цул тӀаьхьа Яндарбиеваш олуш дара, Масхадоваш олуш дара. ХӀинца тахана хӀокху вай цӀарца дуьзуш ду-кх хӀара, дустуш ду-кх хӀара. То есть хӀокху вай цӀарца хӀокхунах тобанан гӀуллакх дан гӀерташ, вай мостагӀаша дӀакхоьхьуш болх бу. ТӀаккха оцу балхана хууш ца хууш, оцунна тӀетовжуш волу стаг, цо хууш и деш делахь а, ямарт стаг ву иза, цо и ца хууш деш делахь а, Ӏовдал стаг ву иза. ТӀаккха Ӏовдал стага дуьйцургий, бохургий, оцу Ӏовдалчу хьераваьллачу стагана тӀаьхьа а хӀиттина, хьерадовла йиш яц хӀокху къоман гӀуллакх лаьцна лелаш болчу наха. А и нах реза бан, хьо цара бохучунна тӀе ца товжахь а, хьуна уьш реза хир болуш бац. ТӀаккха маршо езаш нах бу уьш. ПаргӀато езаш нах бу, боху цара шаьш. Вай а боху, ваьш маршо еза, паргӀато еза вай. Вай дагахь дерг бусалба нах бу уьш. Вай а ду бусалбанаш. Амма вайх хӀинца чӀогӀа бусалба стаг вуьйла хаа йиш йолуш верг и АллахӀ бен вац. ТӀаккха вай лелош долу хӀуманаш царна нехан вайна тӀехь терго ян йиш ю. Царна гуш ма дуй вай лелош дерг. Иштта хӀокху новкъахь дерг ду, хӀокху вай машаран новкъахь дерг ду, хӀокху къийсамехь дерг ду. Вай элчан хьадис ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьйцучуьнга ма хьажа, дечуьнга хьажа аьлла. Ас и вай цӀарций, хӀинца сайн цхьана цӀарца доьзна дац шуна иза. Суна юххехь дуккха а накъостий бу. къахьегна накъостий бу, къахьоьгуш накъостий бу, хӀокху гӀуллакхера юхабевр болуш накъостий бу. Элхьамдулиллахь, элхьамдулиллахь, элхьамдулиллахь. И вайна доккха совгӀат ду, вай дукхе а дукха чӀогӀа оцу хӀуманах даккхийдеш, вайна тӀелаьцна а ду, дац. Вай тӀелоцуш ду, оцу нехан мах хам беш ду вай, пусар деш ду. Дала мукъ лахь. ТӀаккха оцу маслаӀатица долчу хӀуманна хӀинца вай тӀаьххьара хӀоьттина долчу хьолах, хӀара вай вовшахкхетар, селхана ахь билггал хьайн къамелехь билгалдаьккхинчунна тӀера, иза тӀаьххьара вай гӀуллакхана юкъаяьллиг барт-маршо аьлла цхьа тоба ю. Ну, оцунах барт-маршо хилли, оцу гӀуллакхана хьалхе яьккхина, вайна тӀевеаниг ши стаг вара. И мила вара? Джамбулатов Сулейман вара. Джамбулатов Сулейман, Сулейманов Джамбулат вара. Сулейманов Джамбулат вайна тӀевеана вара боху хӀун ду аьлча, и Хьамид цо валийна вара. А Сулейманов Джамбулат хӀетахь хӀокху вай правительство декъашхо а волуш, вайца болх беш, вайца дага а волуш, вай дуьйцучуьнга, вай лелочуьнца, элхьамдулиллахь, элхьамдулиллахь, хьенех, оцу Далла хастам бо ас хьо волуш а, хӀара гӀуллакх аша хьакхоьхьуш долуш а, ну, цхьаболчу нахана хаам ца хаьара, нахана кхетам ца кхета, стаг дийна а волуш, цуьнан дешнаш ду ас боху. Стаг дийна а волуш, стаг мах бан хууш дац вай, стаг дӀаваьлчий бен, вайна цунна мах хадо а ца хаьа, мах бан а, цунах дош ала а ца лаьа. Оцу Джамбулатца цхьаьна веаниг Ӏусманов Сайд-Ахьмад ву. Вай массо а хӀума дӀаяздина ду. ХӀинца Хьамид ву, ву оцу. Сайд-Ахьмад олий оцу. Сайд-Ахьмад ву веаниг. И вай вовшахкхетар, и гулам а вай Бельги пачхьалкхехь, хӀокху къаьно кхеташоно, хӀокхара бинчу гуламе кхайкхина со а ву, хӀокхара цхьа дӀаболуш болчу балхана тӀера, цига дӀа тӀе вахана. Юха цига Джамбулатца и Сайд-Ахьмад валийна. ХӀара хьо ладугӀур дарий ахь, хьо вистхир варий ахь. Я говорю, Дела ваздо, хӀун боху цо? Иштта маслаӀатани, бартани юкъавала дагахь хьавеана вара. Элхьамдулиллахь, Делахь ма дика ду и дам. ХӀинца ас цул хьалха вай яьхна йолу гӀулчаш ю, уьш ас ца юьйцуш. Вот эццара дӀадоладеллиг дуьйцур ду вай, тӀаккха важа вешан къамелехь хаттар хилахь, иштта тӀетуху, тӀетуху. Оцу Сайд-Ахьмадига вай ладуьйгӀа. ХӀара хӀинца вай хӀунда дуьйцу, цара майдане а даьккхина, охьадиллина ду хӀара. Нисса бӀостанехьа а дерзийна хӀинца вай дуьйцуш дерг дуй? И АллахӀ теш волуш, хӀара накъостий теш болуш, цхьа дош тӀетоьхна а дац вай, цхьа хӀума хийцина а дац, хӀинца вай ваьш деш долуш къамел. А цара оцу хьокъехь дийца а дийцина, чу диллиниг, Джамбулатца къамел деш цара охьадиллиниг, нисса гӀуллакхана дуьхьал гӀуллакх ду цара дуьйцуш дерг, нахана даьккхиниг, майдане даьккхиниг. И Сайд-Ахьмад, салам, жӀалам, ламаш диъ, диста хила, охьа а ваша, цо бах, иштта хьенех, хӀара гӀуллакх чӀогӀа даьржина ду, чӀогӀа дастаме ду, шен дег лазам хиларе терра, шена маслаӀат дайта, маслаӀат дан реза хир варий ша и болх дӀаболо. Идиговца, цара хӀетахь Идигов вац хьалхара. Умаров, Стамбулехь болу Шамсуддин Батукаев, Удугов Мовлади, доккхий меттан волу важа кхин цхьа накъост цигахь ву, цуьнан ваша велахь цхьа. Иштта, а? Ахьмад велахь. Ацаьрца уьш, тӀаккха юха тӀе Сараляпов, Идигов, иштта цхьаьна а кхетта, вай цхьана хӀуманна тӀе а даьхкина, вай барт бича, и барт байта, оцу барте ван хьо реза вуй а. Ас цу шинга Джамбулат хьалха а волуш, ас накъосташна хьалха ас аьлла: АллахӀ реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла. Ну, суна хьан цунах гӀуллакх хир ду аьлла, суна ца хета хьуна, хӀунда аьлча оха хӀинца ахь чул хьалха масийттаза и попыткаш йина, и дан гӀерташ. Амма вай совца йиш яц, вайн чӀогӀа оьшуш ю, цхьа Ӏалла а оьшуш ю, маслаӀат а оьшуш ю, барт а оьшуш бу. ХӀинца хьох бахьана даьлла, Дала цхьа хан яллалц латтина хир ду хӀара, хьуна гӀуллакх хуьлуш делахь, вай реза ду хьуна, барт байта а ду хьуна, маслаӀат дайта а ду хьуна. ХӀинца хьан цаьрца дан къамел, бага юьззина хьан цаьрца дан къамел хилийта, вай цӀарах дан къамел дан хьан хилийта, хьоьга шеконе ца йитдайта, хьоьга ла ца дегӀийта, хӀара нах теш болуш ас хьоьга цхьа хӀума боху хьуна. Нагахь санна вай нах, вай цхьана барт тӀе а даьхкина, вай цхьа барт хуьлуш хилахь, хӀокху хӀинца сайгахь ду бохуш долу дарж охьа а диллина, и нах хӀокху пачхьалкхан низам тӀе и нах богӀуш белахь, хӀокху тӀе бахка уьш реза хуьлуш белахь, со хӀара сайгара дарж охьа а диллина, хӀинца вай хьалха теттина волчу стагана эшахь тӀаьхьа хӀоьттина, юххе хӀоьттина, накъост а хилла, дӀаваха реза а ву хьуна. И ас хьоьга сайн цӀарах, сайн болчу накъостийн цӀарах а, иза а ду хьуна ас хьоьга юхуш, Сайд-Ахьмадига, Джамбулатига къамел дина, Дела реза хуьлда аьлла, уьш дӀабуьйлабелла. Уьш дӀабуьйлабелла, цхьа шой, ах шой даьлча, ас Джамбулат вай правительство декъашхо ву. Ас цкъа а хаьттина цуьнга, иштта болх беш ву, цига а вахана, цига а вахана, аьлла. Юха шозлагӀа а хаьттина, цхьа ах шо даьлча. Иштта аьлла, юха цхьа шо, ах шо даьлча, Джамбулата соьга аьлла, оцу нах гӀуллакх ца хуьлу, дӀавела иза юха аьлла. Цхьа а цуьнан тӀе ца вирза. Ша, хӀунда аьлча Идига волчу ваханера, цо ша чуьра, ничуть ли арахоьссина, вукхара и дина. Короче, цунах гӀуллакх хуьлуш дац, шаьш дуьйцучунах гӀуллакх ца, хьо бакълуьйш хиллера, шаьш хӀокху гӀуллакхах юьстах довлуш ду хьуна. Альберт Павлович, иштта дуй иза? Де. Уьш юьстах бевлла оцу гӀуллакхах. Ну, вайн мел хала делахь а, вай гӀуллакх вай хьакхоьхьуш ду, хӀинца я уьш юьстах бойча, я ца хилча, цхьа керла хӀума дац кхин тахана вайн, вай вешан болх дӀабеш, дӀадоьлхуш ду. ТӀаккха 2017-чу шарахь, 15-чу шарахь делахь, 16-чу шарахь делахь. 15-гӀа декабрь дара. Муьлхарг ду иза? 15-гӀа декабрь догӀу, Лермонтов хӀинца яьхьна бойча. ХӀа, да, да, иза а хилла, юха а гӀуллакх дӀадоладо аьлла, Джамбулатиг, Джамбулат хӀинца сан накъост ву-кх, вай правительство декъашхо ву, Джамбулат аьлла соьга. Хьайнех хӀинца оцу Имаратта оцу хӀуманна тилбина, УдуговгӀара тилбина, арабевлла лелаш дукха нах бу, кегий нах. Ша ахь пурба делча, оцу правительство цӀарах, ша цаьрца царна болх бийр бара. Ша хӀокху вай правительство цӀарах оцу кегийрхошца, оцу тилбина, галбаьхна лелаш болчу оцу кегийчу нахаца царна ша болх бийр бара, ша уьш, шу цхьаьна а кхетта, вай цхьана хӀуманна тӀедогӀу хӀума а дийр дара ша. Дела реза хила хьуна, Джамбулат. ЧӀогӀа дика ду-кх ахь дийцарг. Ша со хьуна ахь бохучунна реза ву. Муьлхха а полномочеш. Миччахьа меттехь ахь уьш пхиъ велахь, 10 велахь, шиъ велахь, уьш вовшахтоьхначу метте, аша аьллачу метте тӀе а веана, оцу кегийрхоша бохуш долу, церан хаттаршна жоп дала, церан претензешка ладогӀа, сайн бехке болуш долу хӀума, со бехке велахь, и сайн бехк тӀе а лаьцна, уьш къинтӀера баха, со массо а хӀуманна реза ву хьуна, давай дӀаболабе хьайн болх. 14-гӀа, 15-гӀа шарахь. И иштта юха араваьлла, и дӀаволавелла оцу болх тӀе. Дика ду, юха а хан яьлла, ас Джамбулатига хотту, хӀун хилла, Норвеге вахара ша Бодровца цхьаьна. Я говорю, Бодровца сан иштта дара къамел. Со связехь а ву, вистхуьлуш ву. Я говорю, Бодров воцург кхин ма буй вай буьйцуш берш, бах ас. Бодровца къамел дара. Иза-м ас хьошалгӀа валий дуьйцу ас, в любом случае, цига хьоьца йолуш йолу юкъанаш цига дӀавоьдуш, хьавогӀуш, юха ша цхьана цига а кхетта, цига а кхетта. Иза уже тӀаьхьа ду. Иза уже ас начальный этап юьйцуш. Иштта и хӀума а хилла, цкъа а хаьттина ас цуьнга, цхьа а вовшахкхетар хуьлий, ца хилла, ца хилла, ца хилла, ца хилла. Ну, цхьа хӀума ду, хӀинца оцо цхьа шен къамелехь цхьа масал даладо цо. Со тӀеваха, хьава, лидерский качестваш яц, ийзалуш ву, аьллачу метте тӀеван, вистхила аьлла, оцу хӀинца а чохь охьадиллина ду цо и къамел. ХӀинца и хӀун ду? Ас цуьнга и кхуза вогӀур ву бохуш, чӀогӀа са детташ Ӏийнера со цуьнга, и хаттар дала а цуьнга дала. Но хӀинца и ца дийцича ца волу со, хӀунда аьлча цо и юкъа диллина дела. Со Бельгера юха веа, Лондоне хьакхаьчча со, пол первого хан ю. Сахьт даьлла, сахьт долуш хан ю, лондонский хан. А кхузахь, оха сехьа агӀор, Ла-Маншан сехьа агӀор, 2 сахьт долу хан ю, Францехь. 1 сахьт разница ву юкъахь. Со чоьхьа ваьлла, сайна тӀера со иштта сан хӀума дӀайоккхуш волу сайн кабинет чу волуш, зарр аьлла телефон хьатоьху, ас хьаийца телефон. Джамбулат ву. А со хӀетахь, кхо-диъ де, хӀокху Бельгехь а даьккхина, хӀорш болчохь а даьккхина, со цӀа вахана буьйса ю иза. ЦӀа кхаьчча буьйса ю-кх. Хьенех, иштта, Францехь вай иштта кара кегийрхошца цхьаьна вовшахкхетта, лаьмнашкахь вовшахкхетта Ӏаш дара шаьш. ТӀеван йиш хир яра бах цо суна. Ас боху, Джамбулат, ахьа хӀун къамел дийци цаьрга? Ахьа хӀун дийци цаьрга? Со муха вай? ХӀинца хьан сехьа, хӀинца граница пересечь, хӀинца хьан сехьа ваьлла, хьан чу кхаьчча со Лондоне. Вай хьагара ахьа соьга, и нах вовшах тухуш хилча, ас хьоьга масийттаза баьхна а хилча, шаьш вовшах кхетча, со тӀевогӀур ву. Вай цхьа де, ши де, кхо де хьалха хаа ца деза суна, со цхьанхьа ваха везаш хилча, тӀеван везаш хилча. ТӀаккха хӀинца лаьмнашкахь я хӀара санна меттиг ю иза. ХӀара санна йолу меттиг снять е, вайна хан езийла хаьа-кх вайна, хаьий? Просто ахь кхана, хӀинца шу а ма дуй, гӀуллакх лелийна, хӀинца ахь кхана хьуна вовшахкхета ма лиънехь хьуна, иштта дӀа а вахана, охьа меттиг яц хьуна. Иза, значит, за хьалхе дуьйна, да? Мер меттиг лаьцна, мер меттиг цхьа бутт сов хьалха. Просто дика нисъелла ю-кх, но это цхьа бутт, а бутт, оццул хьалха лаьцна. Ну, иза вайн массарна хууш долу дела боху аса. ХӀинца ас и хӀунда боху? Нагахь санна Джамбулат вай цӀарах лелаш ву. Соьга ша оцу кегийрхошца цхьаьна барт беш ву. ХӀара ву, юха цул тӀаьхьа ду иза, жим тӀаьхьа ду иза. Ас боху, Жамбулат, и хӀун ду ахь динарг? Ну, жим со воккха хиларе терра бехк баьккхи-кх ас цунах, дац? Иштта деш ма ца вара хӀума. Ас хьоьга вогӀур ву аьлла, тӀекхочур ву аьлла, но ахь соьга буьйсанна 2 сахьт даьлча телефон хьа а тоьхна, кхечу пачхьалкхе дӀавола бахара, со хьалагӀаьттина дӀавала, сан принцип, физически возможность яц сан иза, тӀаккха хӀокхаьрца долуш долчу правовой хӀуманашца сан и граница юха пересечь ян, мне надо договариваться, со дехьа волуш ву шуна. А буьйсанна 2 сахьт даьлча сан и договориться дан я цхьа а хӀума дац, и чӀогӀа хьашт доцург ду хьуна ахь динарг. Деллахь, ша нисделла, хӀинца цигахь хилларг хӀун ду, видимо, шайн вовшах кхетта, шашлык юуш цига Ӏаш, цхьаммо аьлла, боху цо, хьо Бельгехь ву аьлла хезнера суна. И Бельгехь ву аьлла хезнарг, и Гадаев Мухьаммад вуй, и хир ву, скорее всего, оцу Бельгехь иштта и меттиг ю-кх цунна. Вай, я говорю, вара со Бельгехь, ахь хотя бы соьга, селхана Ӏуьйранна ахь соьга хьааьллехьара, со эццара шу долчу дӀавогӀур ма вара со, боху ас. Но со хӀинца Англехь ма ву. ХӀан, дика ду, Дела, бехк ма билла иза, важа аьлла. Амма цо иза шен къамел дечу хенахь, уже 2 шо, 3 шо даьллачул тӀаьхьа, вайна тӀе бехк буьллуш, со шайна тӀе ван ца ваьхьниг ви-кх цо, дац? Иза ас шу кхеле дилла-кх иза. И нийса делахь, нийса дацахь. ТӀаккха цул ас хьуна Къуръан тӀехь чӀагӀо ю хьуна, ас хьоьга ма дуьйцур ду-кх аьлла, дац? ТӀаккха хьалхе ваьхна, цунна хьалха ваьхна дийца ду сан иза. И хӀума дицло суна цхьаъ. ХӀинца дальше дӀадоьлху вай. Юха и дӀаделла, всё равно болх беш ду-кх вай. Ас юха Ӏелам-Паша, тхо цхьаьна совещани йолуш, ас хаьттира цуьнга: «Жамбулат, хӀун хуьлуш ду вай оцу накъостех, хӀун хуьлуш ду?» Хьенех ша уьш кхиош ву хьуна, вопрос времени. Кхиабан беза уьш. Иштта дарий дешнаш? Кхиабан ма безий уьш, жима кхиабан. Я говорю, велахь, беха кхиош ма бу ахь, брат, со просто цкъа тӀекхачийтахьа царна. Суна уьш муьлш бу ца, цхьа мифический хӀума а ду оха дуьйцуш дерг, понимаешь? Цо уьш бахарий бен, цхьа а цӀе йоккхуш вац, цхьанний цӀе йоккхуш вац, цхьа а хӀума олуш дац. Уьш вайн дуьхьал лаьттина, мукъаду горал, галбаьхна нах бахар бен, тӀаккха уьш чӀогӀа ницкъ а бу, кегий нах бу, къахьегна нах бу, иштта уьш вайга пачхьалкх низаме белабелча, оцунна чӀогӀа вайна оьшуш дерг и ду-кх и бохуш, кхин цхьа шо хан дӀаелла цу тӀехь. Юха и 17-гӀа шо тӀекхеча, 17-гӀа шо хӀинца саат хьахийра иза, хилла йолу, Страсбургехь хилла болу гулам дагабо шуна, 23 февраля лерина, а? Нет, 23 февраля лерина цхьа массовый гулам. А вай, хӀинца аз юха шуна хаийта боху, цо цига хӀинца вай хӀунда дуьйцу? Цо шен юха оцу доклад тӀехь билгалдаьккхина ду и, Закаевс, цуьнан накъосташа йина йолу дуьхьало боху цо. Йина йолу дуьхьало и гулам ца хилийта. Кегийрхой, нах вовшах тоха, и шаьш юкъадаьккхича, и ас йина йолу дуьхьало, и чӀогӀа къемат де дара боху цо шен доклад тӀехь, дац. Иза чӀогӀа харц хӀума ду иза. ХӀунда аьлча вай дина долу къамел, это, хӀинца оцу чохь ду иза. ХӀара гулам кегийрхоша беш бу шуна. Джамбулат царний болчу кегийрхоша вовшах тоьхна гулам бу шуна. Сан массаьрга а шен ваха луш верг цига вахар, цига тӀекхачар сан дехар ду шуна. Иштта аз йина обращение цу чохь йолуш ю хӀинца. Амма цо хӀокху дац Страсбургехь хилларг ду. Ну, хьуна хаьа, хьо а вахара цига. Вай дуьйцург хӀинца, ас хӀун дуьйцу, вайна хаьа, вай мила ма. Шу а ма дарий цига. Иштта, короче, аса сайн ладугӀуш верг. Ну, цигахь нисделлиг хӀун ду? Вай 91-м году вай Ӏедал хаьржинчхьана дуьйна, да, и 23 февраля цхьа мероприяти ца еш, вай Ӏедал цӀарах цхьаннахьа цхьа хӀума ца деш, вай чекхдалийтина дац, таханлерчу дийне хьакхаччалц. Таханлерчу дийне хьакхаччалц. Естественно, и де вай йина постановление цхьа бутт белахь, ши бутт белахь хьалха. Оцу деношкахь, 23 февраля, шаьш долу долчохь, пикетехь, митингехь, сагӀа даккхахь, ну, шен чулацам болуш постановление ю аса. И постановление юкъаяьккхина йолуш, и меттиг дӀаяхьа, митинг дӀаяхьа, Сайд-Эмин Ибрагимовс меттиг разрешение хьаэцна йолуш, юкъадаьккхина ду хӀара хӀума Джамбулата. ТӀаккха ас боху, вай цхьа проблема яц цигахь, и хӀетте-хӀетте и дин долуш ду цигахь, вовшах хӀунда ца кхета вай, цхьаьний хӀунда ца. ХӀан-хӀа. И къаьсттина правительство цӀарах доцуш, цхьанна а эццахь дӀадоладелла ду хӀара, дац. Правительство цӀарах доцуш, цхьанна цӀарах доцуш, иштта хӀинца цигахь бан безаш бу, ас боху хьайна, Джамбулат, я говорю, хьо уьш правительствон юкъабала бо, вай цхьаъ хуьлу аьлла, дӀаболийна бо, хьо хӀинца уьш, хӀа, Ичкери правительство хьахийча мегаш бац уьш. Ас ма и хӀун къамел ду? Пачхьалкхе, Ичкери хьахийча мегаш бац уьш. ХӀан, ша болх бан безаш ву цаьрца кхин цхьаъ, хӀинца хӀара цхьа гулам, иштта дӀабахьийта. Я говорю, дӀахьо. Цхьа а новкъарло яц, и постановление отменить е бах цо. Ас бах, постановление ас отменить йийр яц, сан йойла яц, дац иза. И постановление, цунна дош хетахь, нахана дош хетахь, ца хетахь, оцу Ӏедало арадоккхуш долу документа, малиънехьа, а тем более оцу денца деза долу документа, и хийца йиш яц. Я говорю, единственное, цхьа хӀума дийр ду вай, и Страсбург гӀала, оцу юкъахь долчунна, и гулам аша хьош бу аьлла, и айса къамел дийр ду ас, заявление дийр ду ас аьлла. Я, ахьа ладоьгӀнийла хьуна суна заявление, ас дина долу къамел. Шу хӀетахь цхьана а ма дуй? Ас и дан а дира и заявление. Иза Джамбулат, цуьнан гоntахьа болчу накъосташа бина кхайкхам бу шуна Страсбургехь берг. Цига дӀа а гӀо, тӀе а гӀо, Дела реза хуьйла кхарна массарна а аьлла, и къамел ас дина, а цо хӀокху меттехь суна бехкам тӀебуьллуш дерг ду, со воьхнера и нах шаьш вовшах чӀогӀа новкъарло йира ас шайна аьлла дац. ХӀинца вайна тахана долчу хьолехь, вайна гучудаьллиг, вайна зеделлиг хӀун ду? ХӀинца вай иштта ойла кхоллаелла-кх вай. Джамбулата уггар хьалхарчу гӀулчохь дуьйна дӀа, хӀокху гӀуллакхца вайца лелийнарг шалхонаш ю, шалхо ю цо лелийна. Просто шалхо ю. И тоба, и нах я маслаӀат дайта гӀерташ ца хилла уьш, я маслаӀат дан гӀерташ ца хилла уьш, я юкъахь, вай тӀедогӀун долу хӀума а ца лелийна цара. Цара дӀа мел диниг, цара дӀа мел лелийниг, таханлерчу дийне кхаччалца шай, шаьш хьалха а долуш, антигосударственная организация кхолла, цара бина болх бу и, в конечном итоге цара тахана и дан а дина. Цара хӀинца шаьш маслаӀатана ара а довлий, шаьш лелийна и кхо тоба нисъян гӀерташ шаьш дина бохуш дерг, тахана цара диниг хӀун ду, тахана цара оцу кхаа бен тоба ца хиллехь, тахана цара пхи тоба йина. Пхиъ тоба йина цо тахана. ТӀаккха цо шен къамелехь, цара хӀинца охьадиллина долчу оцу доклад тӀехь билгалдоккхуш ду, Ичкери структураш, Ӏедал структураш, уьш цхьа а легитимный яц. Я президиум яц, я парламент яц, я кабинет министров яц. Кхо правительство ю, оцу кхаа правительствано вай къам тӀегулдала ца дуьту, дискредитировать до. Кхо правительство цхьана меттехь вай цкъа а хилла яц. Иза гӀазкхаша, гӀазкхи пропаганда ю иза, гӀазкхашна лиъниг ду иза, вай кхо правительство хилла. Вай кхаа цӀарах вай структура хилла, президиум елахь а, и парламент елахь, кабинет министров елахь, вай цкъа а и Ӏура а даьккхина, ваьш мостагӀаш дуй, я кхо структура ю, я кхо правительство ю, аьлла, вай и дийцина дац. А цара и дийца юкъадаккхалц. Уьш юкъаболчхьана дуьйна бах, цара дуьйцуш дерг, вай берриге а болх, кхин болу болх саца а сацана, Закаев, Саралепов, Идиговна юкъахь барт бан беза, царна юкъахь барт ца хилахь, вай кхидӀа долу хӀума а доьхна даьлла. Вай уже гена даьллийла хилча, ас Жамбулатига элира, хӀинца хӀокхо ма-аллара, хьажийша дукха дара, ма дийцара. Со шуьца легитимность къастаде цхьана метте вогӀур вац, сан и бакъо яц, ва. Вай гӀазкхашна лууш дерг ду иза. Вай мостагӀаш, вайна тӀедуьллуш долу, вайна цара тӀедоккхуш долу хӀума ду иза. Шаьш кхузахь къахьега реза делахь, кху тӀе а товжий къахьега. Кхузахь дерг шайна нийса ца хетахь, Идиговна тӀе а товжий къахьега. Идиговца дерг шайна нийса ца хетахь, Саралеповна тӀе а товжий къахьега. Но хӀара вай кхо Ӏедал дуй, кхо власть юй бохуш, ингалс маттахь, гӀазкхи маттахь, ваьш а дийца дуьйладелча. Вай кхо Ӏедал а ду, вай правительство а яц, хӀара структураш легитимный а яц, хӀара цхьа а тайпана пачхьалкх бух бац, хӀетахь дуьйна дӀа бохийна дӀабаьлла пачхьалкх бух бу бохуш оцу наха и къамелаш дара, и хьан товш ду, и хьан оьшуш ду и таханлерчу дийнахь. Иза вай мостагӀашна оьшуш ду. Вай и ма дийца аьлча, ма баха аьлча, цунах вай таханлерчу дийне хьакхаччалца гӀуллакх хилла дац. ТӀаккха хӀинца цо дина долчу къамелашна тӀера дӀадоьлху вай. ХӀара цо охьадиллина хӀума ду шуна. Наша Конституция предусматривает только два этапа перехода исполнительной власти. То есть оцо цкъа билгалдаьккха, вай Ӏедал кеп цхьа а нийса ца хилар. ТӀаккха шолгӀа тӀечӀагӀдеш билгалдоккху цо, и этап кхин яц бах цара: президент, вице-президент и президент. И шиъ дӀаваьллачул тӀаьхьа вай Ӏедал кеп йоьхна бах цо. С этого момента вай Ӏедал дац, нохчийн пачхьалкх Ӏедал дац. А иза бакъ дац. Ас сийсара а хьахийра иза, цундела доцца хьахор ду ас. Хьалхара тӀом дӀабаьлча, Дала вай Конституци тӀехь, кхор ма-аллара, билгалбаьккхина бацара некъ на долгую эту перспективу оккупации елахь, аннексии елахь, вай цигахь билгалваьккхина президент вара, вице-президент вара. Амма хӀара 20 шаре, 30 шаре даьлча, вай и хӀума дан, амма и хӀума вай нисдина ду. И хӀума нисдиниг хьалхара президент Джохар Дудаев вара, цара учредитель ГКО яра. Вай и селхана дийцина. ТӀаккха Зеламха оцу структурано хаьржина ву. Оцу структурано хаьржина вара Зеламха президент Джохар дӀакхелхинчу хенахь. Оцу структурано хаьржина ву Абдулхалим Садулаев, хӀара Аслан дӀакхелхинчу хенахь. И хӀунда дира? ХӀунда аьлча шолгӀа тӀом бола ма беллинехь, Асланца 99-м году хӀокху вай правительство дечу доклад тӀехь вай и билгалдаьккхира, вай и ГКО кхоьллина яра. И бахьана долуш и Аслан дӀакхелхча, вай и цуьнан меттана вице-президент дӀахӀотту. А цо боху вице-президента чӀогӀа сомнительно дара боху цо. Абдулхалим вице-президент хилар сомнительный хӀоттадеш ву иза, Аслане бакъо яцара боху шена вице-президент хӀотто. ХӀунда аьлча и хаьржина вацара. Президенте бакъо ю. Жамбулата тахана вайга ша историк ву боху, ша политолог ву боху, ша юрист, международник ву боху. Оццул даккхий Ӏилмаш долуш волчу стага тахана цхьа а класс яккхаза волу, я вай цӀахь хиллиг, леллиг хӀун ду ца хууш болу нах а цо, уьш галбохуш бу, церан кхетам галбохуш бу цо. И ю иза, и поп Гапон цунах олу, Иван Сусанин цунах олу, когда люди начинают дезориентировать остальную часть, и ца кхетам болу, и цара ца кхетам болчу агӀорахь, и церан ойла, кхетам кхечанхьа дӀабахийтар, иза зулам ду, сознательно деш зулам ду иза. Суна и сознательно ду аьлла хета, хӀунда аьлча и Ӏовдал вац иза. Тем более оццул Ӏилманаш долуш волу стаг вуй, ну, в данном случае иштта Ӏилманчех гӀазкхашна луъург ахь хьо дийца волавелча, политолог хиларе терра, и цунах кхетар ву, оцу политологехь цхьа термин ю, полезный идиот олуш. И бохург хӀун ду? И оскорбление яц, полезный идиот олу-кх, хьан мостагӀчо нагахь санна хьо шена луъург деш велахь дац, айхьа дийриг хӀун ду ца хууш. ТӀаккха хӀинца цара признать дан дезаш дерг и ду, я шаьш лелош дерг хӀун ду хууш, гӀазкхий Ӏалашо чекхъяккха арабевлла бу уьш, я шаьш лелош дерг хӀун ду ца хууш, шаьш шайн цахетамца зулам деш бу уьш. Ну, вай цаьрга дӀахьедина иза, хӀара зулам ду шуна, хӀара нийса дац шуна. Амма оцу тӀе ца боьрша, юха-юха, юха-юха, и шайн оццул тӀехь долу тилар, шаьш тиларал совнах, нах тилбеш дӀабоьлхуш бу уьш. Президент по нашей Конституции может назначить себе, может и освободить, может и назначить вице-президента. А хӀокхо хӀинца тӀехь билгалдохуш дерг, оцу Абдулхалиман тӀекхачале а хьалха хӀара вай пачхьалкх бух буй, иза шеконе хӀоттош къамел ду хӀара деш дерг. Бакъо яцара боху дуй, ну, так, вскользь пробрасывается. А хӀара доьшуш болчу гӀазкхашна хӀара массо а хьаьрк ягар а еш, массо а хӀуманна тӀе тидам бохуьйтуш, вайн дуьхьал шаьш беш болу болх алсам бохуш Ӏаш болчу вайн мостагӀашна доккха герз ду цо тахана церан кара дӀалуш дерг. Ткъа вай къобал дийр дуй? Дийр дац. Вай дуьне тӀекӀалдалахь дийр дац. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Я и дойтар дац цхьаьнгге а. ТӀаккха Докка Умаров, хӀинца юха а вай Ӏедал бух ца хилар. И подтверждать деш ву, вай Ӏедал пачхьалкх бух дӀабаьлла хилар. Цо боху, Докка Умаровс шен реформаш царний вай и пачхьалкх бух дӀабаьккхира. Докка Умаровс вай пачхьалкх бух дӀа ца баьккхира. ХӀунда аьлча вай пачхьалкх бух дӀабаккха цуьнан бакъо яцара. Цуьнан цхьанна тайпана и дан бакъо яцара, и цуьнан бакъо ца хиларе терра, хӀинца вайгахь дукхара заявленеш ду, хӀетахь вай арабевлла нах диниг ду, тӀаккха вай Стамбулехь дуьйна дӀа бина болу болх аша и бийцина, цундела аса и юха ца буьйцу иза. ХӀара вай муха сацийра, Абубакар шен докладехь билгалдаьккхира иза, вай кхузахь дина долчу къамелаш тӀехь билгалдаьккхина иза. Иза, и цепочка дӀаяьлла яц, и бух дӀахаьржа бац. ТӀаккха хӀинца вайна хӀунда хета иштта? Путин Ичкери яц, Ӏедал дац. Однозначно. Их нету бохуш Ӏаш Путин ву. Кадыров Рамзан хӀора кӀирнах телевизор чу охьа а хой, яц Ичкери, дӀаяьлла Ичкери. Масхадовс йоьхкина, я Умаров Доккас йоьхкина бохуш Ӏаш иза а ву, ткъа хӀинца тахана вайна юккъе а хьийзина. Вайна юккъе а лелла. Вайна цхьа хӀума ду-кх олуш. Дехкаш ун кхетча бирдолга хуьлуш, бирдолгаш ун кхетча дахка хуьлуш олуш. ТӀаккха и хӀума а лелийна, хӀинццалц вайна юкъахь и хӀума а лелийна, цкъа гайта кхаччалц маж охьа а яхийтина, салафит ву аьлла лийна иза, а хӀинца тахана лергаш лоцучу Сурункуйн чу а ваьлла, ветвал коч а ваьлла, национальный вопрос оцуьнан айдина лелаш ву иза. Иза шалхийнаш ю. Вай и боху, хӀунда боху вай? Тахана цо хьалаьцнарг гӀазкхичун агӀо ю, вай мостагӀчун агӀо ю. ЖамаӀатехь хилча а хӀумма а дац, дехьа хилча а хӀумма а дац. Но в конечном итоге дехьа кхийсалуш, сехьа кхийсалуш, лела а лела, ша тӀаьххьара кхоссалуш, оцу гӀазкхийн площадке тӀе охьаваьсса иза дац. И тахана а кхетахь, алхьамдулиллахӀ, и кхета агӀо вай ян еза. Вай накъостий совбой лелаш дац, вай гергара нах совбой лелаш дац, вайна гӀуллакх тӀехь къахьоьгуш волу стаг вайна оьшуш ву, вайна везаш ву. Амма шен тиларш тӀехь вай ца даьзча, вай мостагӀа волуш волчу стага, вайга дов кхайкхош волчу стага, и дов вай тӀелоцур ду, вай ца лаьцча ца довр, хӀунда аьлча оцу йоккхачу пачхьалкхо кхайкхина тӀом, цара хьаделла долу дов, оцу дойна дуьхьал а дой лаьтташ ма дуй вай тахана, тахана хӀокху меттехь 20 шарахь хӀокху Европехь гарзнаш юуш Ӏийна, хӀинца тахана хьала а гӀоьттина, пачхьалкх яц, Ичкери яц, правительство яц, цхьа а хӀума, парламент яц аьлла, хӀара нах буьйлабаларх, оцуьнга вай дохалур дац. Вай духур дац. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Ахмед Закаев, Стамбулехь хилла долчу хӀуманна, Ахмед Закаев выдвинул свою инициативу по сохранению преемственности ичкерийской власти, тӀаккха во главе с собой создал кабинет министров. Я создал во главе с собой кабинет министров. ХӀинца шуна тешберш, и дӀо лаьтташ волу Саяд ву, Абу-Бакар хьо а ву, хӀара дуккха нах ма буй кху чохь, хӀара дуьххьара Стамбулера оцу доккхас и хӀума дан мега. И цо дина долу заявление хьакхаьчча, соьца зӀене бойла уьш, хӀара нах бу. 25, 26 саг ву, и Якъуб ву цу чохь. Иштта а цара и хьадийцинчул тӀаьхьа, и ас дина долу заявление, хӀинца цо дуьйцуш долу преступное заявление дира министр Закаевс бохуш дерг, и заявление яза а дина, хӀокхаьрга Стамбулехь болчу оцу массо а тӀемалойн векалшка и дӀа а дахьийтина, хӀара заявление тӀелаца, хӀара дӀа юкъадаккхий ас, майдане даккхий ас, даккха аьлла, хӀокхара тӀе а диллина, хьалхара заявление майдане даьккхина ас, шозлагӀа долуш долу заявление, и шеконна хӀотта, оцу чохь уже Шамсудди Батукаев ву цу чохь. Оцу Шамсудди Батукаевс оцу шолгӀа заявление тӀе дополнение йира цо. Если это подтвердится, али, и дош дуй, если, али, тӀетохахьа. Ас и тӀе а тоьхна, юкъадаьккхина и заявление. Иза ас хӀунда дина? Со хӀетахь арахьарчу гӀуллакхийн министр ву, Абдулхалимс дӀахӀоттийна. Эцу меттигахь гулбелла берш, оцу вай цӀахь болчу тӀемалойн векалш бу. Уьш оцу тӀемалойн векалш бу. Цара вайга хьакхайкхош дерг, хьенех, дословно, тхо хӀинца духкуш ду, тхан эмирш бухкуш бу, тхан командирш бухкуш бу. ХӀара ца дайта, хӀинца хьоьга орца доьхуш ду хьуна тхо. Иштта хӀокхара дина долчу тоьшаллий, хӀокхара вай сайга бина болчу кхайкхамца дика ду аьлла, оцу периодан хьалха а ваьлла со, вот хӀара ду хӀара заявление. Если заявление олуш долу дош дуй, ас яздинарг заявление подтвердится аьлла дара, ас оцу Шамсудди Батукаевс и цхьа дош тӀетохахьа, если али аьлла, хӀунда аьлча хилла болу барт муха бара? А цара доккхиг къамел дӀахьойтур ду, и хӀуъу дина оцу тӀера юхаваккха хьовсур ду вай. Ӏехийна а ву иза, тилина а ву иза, шарӀаца догӀуш дац и массо а аьлла, вай и юхаваккха хьовсур ду, цундела, если али дита иза аьлла. Иштта тӀелаьцна дара заявление. А? Маслахьатан, да. А хӀинца цул тӀаьхьа хилларг вайна хаьа. А хӀинца Джамбулата шен. А Джамбулат хӀинца практически почти вайна санна дуьйцуш дерг хууш ву иза дац. Амма и 13 шо хьалха хилла долу хӀума хӀун ду ца хууш берш бу тахана. ТӀаккха 13 шо хьалха 10 шо кхаьчна белахь, 15 шо кхаьчна белахь, баккхий нах хилла, тахана оцу нах ца кхеташ нах бу, хӀинца уьш бу Джамбулата хӀокху шен деш долу дӀахьедарца, церан кхетам хӀетахь динарг ас йина ямартло ю боху цо. И ас цхьаммо йина яц и тӀаккха вай берш а тахана хӀокху пачхьалкхан новкъахь лаьтташ болу накъостий бу цо, ямарт бу, мошенникаш бу, блефовать деш бу бохуш буьйцуш берш. Оцу наха, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, цкъа цхьа жоп дала дезар ду. Тахана вай Ӏедал цӀарах цхьана стагца лично хӀума дуй, вай и къаьстта йиш яц, вай и къаьстта дуй. Ну, цхьа зама йогӀур ю-кх оцу хӀуманна дуй, хаттарш догӀур ду тӀаккха. Ӏедал цӀарах ян езаш йолу реакци, иза ас шуна гарантировать до шуна, пачхьалкх Пачхьалкхо ша езаш йолу реакци хӀокху докладана, цара дина долчу кхидолчу хӀуманашна и реакци хиг хилар. Иза сох доьзна дац шуна, ас хӀара таханлерчу дийне хьадаладар бахьана хӀун дара, и Джамбулат велахь уьш хьа а баьхкина, хӀокху охьа а ховшийна. Хьенех, хӀара нийса дерг нийса ду, нийса дерг нийса дац. Делахь хӀара юкъара дӀадоккхург, хӀара дӀа а даьккхина, вай цхьа маслаӀат дан деза вай. ХӀара а дӀадаккха, хӀара а дӀадаккха. Ас шуна ца товш дерг делахь, соьга и хьаале. Шайна ца товш дерг соьга хьаале. И хӀокху вай пачхьалкх арабаьккхинчу новкъана иза бӀостанехьа галморза долуш дацахь, ас и муьлххаг дӀадаккха реза ву шуна со. Сайца лично долуш долчу хӀуманна дерг цхьана тайпана, цхьана минотехь ас хӀара вай гӀуллакх шеконе хӀоттур долуш дац. ХӀоттийна дац таханлерчу дийне хьакхаччалц. ХӀоттийнехь, ас хӀоттийна бохуш волчунна дала жоп а ду сан, Дала мукъ лахь. И соьга хьааьлчахьана.